Don Fernand, premier roi de Castille, Ferdinand Ier le Grand, mort en 1065. Doña Urraca, infante de Castille, fille de Don Fernand. Don Diego, père de Don Rodrigue. Don Gomez, comte de Gormas, père de Chimène. Don Rodrigue, amant de Chimène. Ruy Diaz de Bivar. Don Sanché, amoureux de Chimène. Don Arias, Don Alonce, gentilhomme castillan. Chimène, fille de Don Gomez. Léonore, gouvernante de l'infante. Elvire, gouvernante des Chimènes. Et un page de l'infante. La scène est à Séville. Tout s'y passe donc dans ces villes, et garde ainsi quelques espèces d'unité de lieu en général. Mais le lieu particulier change de scène en scène, et tantôt c'est le palais du roi, tantôt l'appartement de l'infante, tantôt la maison de Chimène, et tantôt une rue ou place publique. Corneille, examen de la pièce, 1660. Acte 1, scène 1. Chimène, Elvire. Chimène. Elvire, m'as-tu fait un rapport bien sincère? Ne déguises-tu rien de ce qu'a dit mon père? Elvire. Tous mes sens et moi-même en sont encore charmés. Il estime Rodrigue autant que vous l'aimez. Et si je ne m'abuse à lire en son âme, il vous commandera de répondre à sa flamme. Dis-moi donc, Chimène, dis-moi donc, je te prie une seconde fois ce qui te fait juger qu'il approuve mon choix. Apprends-moi de nouveau quel espoir j'en dois prendre. Un si charmant discours ne peut trop entendre. Tu ne peux trop promettre au feu de notre amour la douce liberté de se montrer au jour. Que t'a-t-il répondu sur la secrète brigue? Que font auprès de toi Don Sanché et Don Rodrigue? N'as-tu point trop fait voir quelle inégalité entre ces deux amants? Il me penche d'un côté. Elvire. Non, j'ai peint votre cœur dans une indifférence qui n'enfle d'aucun d'eux, ni détruit l'espérance, et sans les voir d'un œil trop sévère ou trop doux. Attends l'ordre d'un père à choisir un époux. Ce respect la ravit sa bouche et son visage, m'en ont donné sur l'heure un digne témoignage. Et puisqu'il vous en faut encore faire un récit, voici d'eux et de vous ce qu'en hâte il m'a dit. Allez dans le devoir. Tous deux sont dignes d'elle, tous deux formés d'un sang noble, vaillant, fidèle, jeunes, mais qui font lire aisément dans leurs yeux l'éclatante vertu de leurs braves aïeux. Don Rodrigue, surtout n'a trait dans son visage, qui d'un homme de cœur ne soit la haute image, et sort d'une maison si féconde en guerriers, qu'ils y prennent naissance au milieu des lauriers. La valeur de son père en son temps sans pareil, tant qu'a duré sa force, a passé pour merveille. Ses rides sur son front ont gravé ses exploits, et nous disent encore ce qu'il fut autrefois. Je me promets du fils ce que j'ai vu du père, et ma fille, en un mot, peut l'aimer et me plaire. Il allait au conseil dans l'heure qui pressait, à trancher ce discours qu'à peine il commençait. Mais à ce peu de mots, je crois que sa pensée entre vos deux amants n'est pas fort balancée. Le roi doit en son fils élire un gouverneur, et c'est lui qui regarde un tel degré d'honneur. Ce choix n'est pas douteux, et sa rare vaillance ne peut souffrir qu'on craigne aucune concurrence. Comme ses hauts exploits le rendent sans égal, dans un espoir aussi juste il sera sans rival. Et puisque Don Rodrigue a résolu son père au sortir du conseil à proposer l'affaire, je vous laisse à juger s'il prendra bien son temps. Et si tous vos désirs seront bientôt contents, Chimène. Il semble toutefois que mon âme troublée refuse cette joie et s'en trouve accablée. À un moment donné au sort des visages divers, et dans ce grand bonheur je crains un grand revers. Elvire, vous verrez cette crainte heureusement déçue. Chimène, allons quoi qu'il en soit, en attendre l'issue. Scène 2. L'infante, Léonore, un page. Chez l'infante. L'infante. Page, allez avertir Chimène de ma part, qu'aujourd'hui pour me voir elle attend un peu tard, et que mon amitié se plaint de sa paresse. Le page rentre. Léonore. Madame, chaque jour même désir vous presse, c'est dans son entretien. Je vous vois chaque jour demander en quel point se trouve son amour. Ce n'est pas sans sujet. Je l'ai presque forcé à recevoir les traits dont son âme est blessée. Elle aime Don Rodrigue, et le tient de ma main. Et par moi, Don Rodrigue a vaincu son dédain.
Ainsi, de ces amants ayant formé les chaînes, je dois prendre intérêt à voir finir leur peine. Léonore. Madame, toutefois, parmi leurs bons succès, vous montrez un chagrin qui va jusqu'à l'excès. Cet amour qui tous deux les comble d'allégresse fait-il de ce grand cœur la profonde tristesse? Et ce grand intérêt que vous prenez pour eux vous rend-il malheureuse alors qu'ils sont heureux? Mais je vais trop avant et deviens indiscrète. L'infante. Ma tristesse redouble à la tenir secrète. Écoute, écoute enfin comme j'ai combattu. Écoute quel assaut brave encore ma vertu. L'amour est un tyran qui n'épargne personne. Ce jeune cavalier, cet amant que je donne, je l'aime. Léonore, vous l'aimez? L'infante. Mets la main sur mon cœur et vois comme il se trouble le nom de son vainqueur, comme il le reconnaît. Léonore. Pardonnez-moi, madame, si je sors du respect pour blâmer cette flamme. Une grande princesse à ce point s'oublier que d'admettre en son cœur un simple cavalier. Et que dirait le roi? Que dirait la Castille? Vous souvient-il encore de qui vous êtes fille? L'infante. Il m'en souvient si bien que j'épandrai mon sang avant que je m'abaisse à démentir en mourant. Je te répondrai bien que dans les belles âmes, le seul mérite a droit de produire des flammes. Et si ma passion cherche à s'excuser, 1000 exemples fameux pourraient l'autoriser. Mais je n'en veux point suivre où ma gloire s'engage. La surprise des sens n'abat point mon courage. Et je me dis toujours qu'étant fille de roi, tout autre qu'un monarque est indigne de moi. Quand je vis que mon cœur ne se pouvait défendre, moi-même je donnais ce que je n'osais prendre. Moi-même je donnais ce que je n'osais prendre, mais je mis au lieu de moi Chimène en ses liens, et j'allumai leur feu pour éteindre les miens. Ne t'étonne donc plus, si mon âme gênée avec impatience Satan leur hyménée. Tu vois que mon repos en dépend aujourd'hui, si l'amour vit l'espoir et il périt avec lui. Et c'est un feu qui s'éteint, faute de nourriture. Et malgré la rigueur de ma triste aventure, si Chimène n'a jamais Rodrigue pour mari, mon espérance est morte et mon esprit guéri. Je souffre cependant un tourment incroyable. Jusqu'à cet hymen, Rodrigue m'est aimable. Je travaille à le perdre et le perds à regret. Et de là prend son cours mon déplaisir secret. Je vois avec chagrin que l'amour me contraigne à pousser des soupirs pour ce que je dédaigne. Je sens en deux parties mon esprit divisé. Si mon courage est haut, mon cœur est embrassé. C'est hymen mais fatal, je le crains et souhaite. Je n'ose en espérer qu'une joie imparfaite. Ma gloire et mon amour ont pour moi tant d'appât que je meurs s'il s'achève ou ne s'achève pas. Léonore. Madame, après cela, je n'ai rien à vous dire, sinon que de vos mots avec vous je soupire. Je vous blâmais tantôt, je vous plains à présent. Mais puisque dans un mal si doux et si cuisant, votre vertu combat en son charme, et sa force, votre vertu combat et son charme et sa force. Et on repousse l'assaut, on rejette l'amorce, elle rendra le calme à vos esprits flottants. Espérez donc tout d'elle et du secours du temps. Espérez tout du ciel, il a trop de justice pour laisser la vertu dans un si long supplice. L'infante, ma plus douce espérance c'est de perdre l'espoir. Le page, par vos commandements, Chimène vous vient voir. L'infante à Léonore. Allez l'entretenir en cette galerie. Léonore, voulez-vous demeurer dans la rêverie? L'infante. Non, je veux seulement, malgré mon déplaisir, remettre mon visage un peu plus à loisir. Je vous suis, juste ciel, d'où j'attends mon remède. Mais enfin quelque borne au mal qui me possède. Assure mon repos, assure mon honneur. Dans le bonheur d'autrui, je cherche mon bonheur. Cet hyménée à toi, également importe, rend son effet plus prompt ou mon âme plus forte d'un lien conjugal joindre ces deux amants. C'est briser tous mes fers et finir mes tourments. Mais je tarde un peu trop. Allons trouver Chimène, et par son entretien soulager notre peine. Scène 3. Le comte d'Ondieg. Une place publique devant le palais royal. Le comte. Enfin vous l'emportez, la faveur du roi vous élève en un rang qui n'était dû qu'à moi. Il vous fait gouverneur du prince de Castille.
Don Diego. Cette marque d'honneur qu'il met dans ma famille montre à tous qu'il est juste, et fait connaître assez qu'il sait récompenser les services passés. Le comte. Pour grands que soient les rois, ils sont ce que nous sommes. Ils peuvent se tromper comme les autres hommes. Et ce choix sert de preuve à tous les courtisans, qu'ils savent mal payer les services présents. Don Diego. Ne parlons plus d'un choix dont votre esprit s'irrite. La faveur l'a pu faire autant que le mérite. Mais on doit ce respect au pouvoir absolu. De n'examiner rien quand un roi l'a voulu. À l'honneur qu'il m'a fait, ajoutez-en un autre. Joignons d'un sacré nœud ma maison et la vôtre. Vous n'avez qu'une fille et moi je n'ai qu'un fils. Le hymen ne nous peut rendre à jamais plus qu'amis. Faites-nous cette grâce et l'accepter pour gendre. Le comte. À des partis plus hauts ce beau fils doit prétendre, et le nouvel éclat de votre dignité lui doit enfler le cœur d'une autre vanité. Exercez-la, monsieur, et gouvernez le prince. Et montrez-lui comme il faut régir une province, faire trembler partout les peuples sous la loi, remplir les bons d'amour et les méchants d'effroi. Joignez à ses vertus celles d'un capitaine. Montrez-lui comme il doit comme il faut s'endurcir à la peine. Dans le métier de Mars, se rendre sans égal. Passer les jours entiers et les nuits à cheval. Reposer tout armé, forcer une muraille et ne devoir qu'à soi le gain d'une bataille. Instruisez-le d'exemple et rendez-le parfait, expliquant à ses yeux votre leçon par les faits. Don Diego. Pour s'instruire d'exemple en dépit de l'envie, il lira seulement l'histoire de ma vie. Là, dans un long tissu de belles actions, il verra comme il faut donner des nations. Attaquer une place, ordonner une armée, et sur de grands exploits bâtir sa renommée. Le comte. Les exemples vivants sont d'un autre pouvoir. Un prince, dans un livre, apprend mal son devoir. Et qu'a fait après tout ce grand nombre d'années que vous ne puissiez égaler une de mes journées. Si vous fûtes vaillant, je le suis aujourd'hui. Et ce bras du royaume est le plus ferme appui. Et ce bras du roi Grenade et l'Aragon tremblent quand ce fer brille. Mon nom sert de rempart à toute la Castille. Sans moi, vous passeriez bientôt sous d'autres lois, et vous auriez bientôt vos ennemis pour rois. Chaque jour, chaque instant pour rehausser ma gloire, mes lauriers sur lauriers, victoire sur victoire. Le prince à mes côtés ferait dans les combats l'essai de son courage à l'ombre de mon bras. Il apprendrait à vaincre en me regardant faire, et pour répondre en hâte à son grand caractère, il verrait. Don Diego. Je le sais, vous servez bien le roi, je vous ai vu combattre et commander sous moi. Quand l'âge de mes nerfs a fait couler sa glace, votre rare valeur a bien rempli ma place. Enfin, pour épargner les discours superflus, vous êtes aujourd'hui ce qu'autrefois je fus. Vous voyez toutefois qu'en cette concurrence, un monarque en entre nous met quelques différences. Le comte. Ce que je méritais, vous l'avez emporté. Don Diego. Qui l'a gagné sur vous l'avait mieux mérité. Le comte. Qui peut mieux l'exercer en est bien le plus digne. Don Diego. En être refusé n'en est pas un bon signe. Le comte. Vous l'avez eu par brigue, étant vieux courtisan. Don Diego. L'éclat de mes hauts faits fut mon seul partisan. Le comte. Parlons-en mieux. Le roi fait honneur à votre âge. Le roi, quand il en fait, le mesure au courage, et par là cet honneur n'est dû qu'à mon bras. Don Diego. Qui n'a pu l'obtenir ne le méritait pas. Le comte. Ne le méritait pas? Moi? Don Diego. Vous. Le comte. Ton impudence, téméraire vieillard, aura sa récompense s'il lui donne un soufflet. Don Diego, mettant l'épée à la main, achève et prend ma vie. Après un tel affront, le premier dans ma race ait vu rougir son front. Le comte. Et que penses-tu faire avec tant de faiblesse? Don Diego. Ô Dieu, ma force usée en ce besoin me laisse. Ton épée est à moi, mais tu serais trop vain. Si ce honteux trophée avait chargé ma main, adieu, fais lire au prince, en dépit de l'envie, pour son instruction l'histoire de ta vie. D'un insolent discours, ce juste châtiment ne lui servira pas d'un petit ornement. Scène 4. Don Diego. Orage, ô désespoir, ô vieillesse ennemie,
N'ai-je donc tant vécu que pour cette infamie? Et ne suis-je blanchi dans les travaux guerriers que pour voir en un jour flétrir tant de lauriers? Mon bras qu'avec respect toute l'Espagne admire, mon bras qui tant de fois a sauvé cet empire, tant de fois a fermi le trône de son roi, trahi dans ma querelle et ne fait rien pour moi. Ô cruel souvenir de ma gloire passée, œuvre de tant de jours en un jour effacé, nouvelle dignité, fatale à mon honneur, à mon bonheur. Précipice élevé d'où tombe mon honneur. Faut-il de votre éclat voir triompher le comte, et mourir sans vengeance ou vivre dans la honte? Comte, sois de mon prince à présent gouverneur. Ce haut rang n'admet point à un homme sans honneur de ton jaloux orgueil par cet affront insigne, malgré le choix du roi m'en assurant d'indigne, et toi de mes exploits glorieux instrument, mais d'un coup tout de glace inutile ornement, faire jadis tant à craindre et qui dans cette offense m'a servi de parade, et non pas de défense. Va, quitte désormais le dernier des humains, passe pour me venger en de meilleures mains. Scène 5. Don Diego, Don Rodrigue. Don Diego. Rodrigue, as-tu du cœur? Don Rodrigue. Tout autre que mon père l'éprouverait sur l'heure. Don Diego. Agréable colère, digne ressentiment à ma douleur bien doux. Je reconnais mon sang à ce noble courroux. Ma jeunesse revient en cette ardeur si prompte. Viens mon fils, viens mon sang, viens réparer ma honte, viens me venger. De quoi? Don Rodrigue, de quoi? Don Diego. D'un affront si cruel, qu'à l'honneur de tous deux, il porte un coup mortel, d'un soufflet. L'insolent en eût perdu la vie, mais mon âge a trompé ma généreuse envie. Et ce fer que mon bras ne peut plus soutenir, je le remets au tien, pour venger et punir. Va contre un arrogant et prouver ton courage. Ce n'est que dans le sang qu'on lave un tel outrage. Meurs ou tue. Au surplus, pour ne te point flatter, je te donne à combattre un homme à redouter. Je l'ai vu tout couvert de sang et de poussière, porté par tous les froids dans une armée entière. J'ai vu par sa valeur 100 escadrons rompus, et pour t'en dire encore quelque chose de plus que brave soldat, plus que grand capitaine c'est. Don Rodrigue. De grâce, achevez, Don Diego. Le père de Chimène, Don Rodrigue. Don Rodrigue, le Don Diego. Ne réplique point, je connais ton amour, mais qui peut vivre infâme et d'indigne du jour? Plus l'offenseur est cher et plus grande est l'offense. Enfin tu sais l'affront, et tu tiens à la vengeance. Je ne te dis plus rien. Venge-moi, venge-toi. Montre-toi digne fils d'un père tel que moi. Accablé des malheurs où le destin me range, je vais les déplorer. Va, cours, vole, et nous venge. Scène 6. Don Rodrigue. Percé jusqu'au fond du cœur d'une atteinte imprévue, aussi bien que mortelle, misérable vengeur. Scène 6. Don Rodrigue. Percé jusqu'au fond du cœur d'une atteinte imprévue, aussi bien que mortelle, misérable vengeur d'une juste querelle. Et malheureux objet d'une injuste rigueur, je demeure immobile et mon âme abattue, cède au coup qui me tue, si près de voir mon feu récompensé, ô Dieu l'étrange peine, en cet affront mon père est l'offensé, et l'offenseur le père de Chimène, que je sens de rudes combats, contre mon propre honneur mon amour s'intéresse, il faut venger un père et perdre une maîtresse. L'un m'anime le cœur, l'autre retient mon bras. Réduit au triste choix ou de trahir ma flamme, ou de vivre en infâme. Des deux côtés mon mal est infini. Ô Dieu, l'étrange peine. Faut-il laisser un affront impuni? Faut-il punir le père de Chimène? Père, maîtresse, honneur, amour. Noble et dure contrainte, aimable tyrannie. Tous mes plaisirs sont morts ou ma gloire ternie. L'un me rend malheureux, l'autre indigne du jour. Cher et cruel espoir d'une âme généreuse, mais ensemble amoureuse. Digne ennemi de mon plus grand bonheur, fer qui cause ma peine. M'es-tu donné pour venger mon honneur? M'es-tu donné pour perdre ma Chimène? Il vaut mieux courir au trépas. Je dois à ma maîtresse aussi bien qu'à mon père. J'attire en me vengeant sa haine et sa colère. J'attire ses mépris en ne me vengeant pas. À mon plus doux espoir, l'un me rend infidèle, et l'autre indigne d'elle. Mon mal augmente à le vouloir guérir.
Tout redouble à ma peine, allons mon âme. Et puisqu'il faut mourir, mourons du moins sans offenser Chimène. Mourir sans tirer ma raison, rechercher un trépas si mortel à ma gloire, endurer que l'Espagne impute à ma mémoire d'avoir mal soutenu l'honneur de ma maison, respecter un amour dont mon âme égarée voit la perte assurée. N'écoutons plus ce pensée suborneur, qui ne sert qu'à ma peine. Allons mon bras, sauvons du moins l'honneur, puisqu'après tout il faut perdre Chimène. Perdre Chimène. Oui, mon esprit s'était déçu. Je dois tout à mon père avant qu'à ma maîtresse. Que je meure au combat ou meure de tristesse, je rendrai mon sang pur comme je l'ai reçu. Je m'accuse déjà trop de négligence. Courons à la vengeance, et tout honteux d'avoir tant la lancé, ne soyons plus en peine, puisqu'aujourd'hui mon père est l'offensé, si l'offenseur est père de Chimène.